Nan dam cio hna maw? 2025 Pur ni 12 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawr ka si. Kawlngoram hmunram chung lampi pawl ah kerup ngei mawṭaw saumi tal in mawṭaw nganmi umkal an kham. Chinram Hualngoram hmunram chung i mawṭaw lampi pawl a rawh nakhnga lo kan venhim khawhnak ding caah le lampi a zulmi mizapi tluang tein an umkal khawhnak ding caah kerup a ngeimi mawṭaw saumi tal in mawṭaw nganmi pawl umkal kan kham, tiah Head Engineer Public Work Department Hualngoram nih June ni 10 ah thawng an thanh. Hualngoram People Organization HPO nih tuahmi a voi 11nak tonpumhnak ah biachah ning in Hualngoram hmunram chung i mizapi nih a bik in hmanmi mawṭaw lampi pawl ah June ni 15 in October ni 31 tiang keruh a ngeimi mawṭaw saumi le kehre cung a ngeimi mawṭaw pawl umkal lo ding in kan kham. Atu bantuk in kan khamnak a ruang cu fur chungah lampi a rawk chin lengmang nakhnga lo kan venhim khawhnak ding caah le lampi a zulmi mizapi tluang tein an umkal khawhnak ding caah a si. Atu bantuk in nawl kan chuahmi a zul lomi paoh cu fakpi in dantatnak pek nan si lai, tiah Head Engineer Public Work Department Hualngoram nih cathanh an chuahmi ah an langhter. Hualngoram hmunram chung i a ummi Rikhodar khuapi cu India Myanmar chawletnak lampi number 2 a si i Myanmar ram in India ram lei ah mizapi nih thilri phurtlunnak ah a bik in an hmanmi lampi pakhat zong a si tiah. Tilian ruangah Tuidang khua le Kaki khua ralzaam hartongmi hna cu Palawa Council nih bawmhnak an pek hna. India Mizoram ramkulh Lawngtlai pengkomh Tuidang khua le Saiha pengkomh Kaki khua ralzaam camp ah aa dormi Palawa ralzaam hartongmi hna cu mi bawmchantu hna thawngin Palawa Council Natural Disaster Relief Committee nih bawmhnak an pek hna kong ṭuanvo ngeitu nih an chim. Mizoram ramkulh chungah aa dormi Palawa ralzaam camp pathum cu a luancia May ni 31 ah khan cat loin ruahpi a sur ruangah ti a lian i har an tong. Palawa Council nih June ni 4 ah Natural Disaster Relief Committee kan dirh colh i June ni 7 le ni 8 ah bawmhnak pek hram kan thawk colh. A hmun i kan va phanh ah minung hawi cung zawnruahnak he bawmhnak pek ding a herhmi pawl a tam ngaingai. Ralzaam camp ah hin inn 64 a rawk i inn kua hi lak awk pakhat hmanh um loin a rawk dih. Cun zunpi zunnak 75 zong a rawk i tilak pipe meter 200 zong an sung tiah Palawa Council Department of Humanitarian Affairs and Rehabilitation in ṭuanvo ngeitu Salai Sultan nih a chim. Atu tiang ah hin cun Tuidang khua le Kaki khua ralzaam camp lawng ah bawmhnak kan pek khawh rih i facang, aalu, pe, chiti le sirpalin kan bawmh hna. Hi camp pahnih hi cu bawmchantu hna kutsamhnak thawngin kan bawmh khawh hna. Camp pakhat a tang rihmi tu cu kan bawm kho rih hna lo. A hnu deuh lawng ah data tlamtling tein kan lak khawh i mi bawmchantu phu hna bawmhnak a phanh khawh rih lonak hi a si. Tuidang khua le Kaki khua ah hin sii-ai a phan cang nain an i za lo i a herh chap rih ko tiah Palawa Council Department of Humanitarian Affairs and Rehabilitation in ṭuanvo ngeitu Salai Sultan nih cun a chim chap. CDF Asho nih SAC kuttang Pyitusi pathum an hriamnam pawl he an tlaih hna. Magway ramṭhen Ngaphe peng ah hrambunh in pa dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi CDF Asho nih Anpadan lampi cung i a ummi SAC vanralkap sakhan in a zaammi SAC ralkap kuttang Pyitusi pathum cu an hriamnam pawl he an tlaih hna kong Chin Defense Force Asho nih June 10 zan ah thawng an thanh. 2025 June ni 4 ah Natedil hrambun SAC vanralkap sakhan in ralhmai ah a kal liomi SAC ralkap kuttang Pyitusi pathum cu an zaam lio ah MA meithal zunthun le hriamnam dang zeimawzat he kan tlaih hna. Natedil hrambun SAC vanralkap sakhan i a um liomi SAC ralkap chungtel vialte cu dothlennak hriamtlai phu hna sinah pehtlaihnak tuah u law a rannak in i fon dih cang u tiah Chin Defense Force Sasho nih forhfialnak zong an tuah chih. Hakha Strategist cu Division 99 i Division Commander ah sac nih an thim. State Administration Council sac Division 99 i Division Commander Brigadier General Timang Caw cu sac nih an rian an phuah hna hnu ah Hakha Strategist Brigadier General Soe Win Htun cu Division 99 i Division Commander ah sac nih an thim tiah theih a si. Chinram khualipi Hakha khuapi hrambunh strategist a simi Colonel Soe Win Htun cu Mandalay ramṭhen Methila hrambunh number 99 ke ralkap headquarter i Division Commander ah an thim tiah CDM a tuahmi Colonel Yin Zaw nih a chim. Sac nih Division 99 i Division Commander Brigadier General Tin Maung Caw cu ral an sungh ruangah Naypyidaw ah an auh colh i an rian in an phuah hnu ah Reserve ralkap ah an chiah. Cu hnu ah Hakha khuapi hrambunh Strategist Brigadier General Soe Win Htun cu Division 99 i Division Commander ah an thim tiah theih a si. PLA nih sac vanlawng an thlakmi ah a khaltu pakhat a thi tiin an fehter nain a hmun ah ruak pali an hmuh. Tualchung mi an i tel kho. Sagaing ramṭhen Pale peng ah People Liberation Army PLA nih sac raltuknak vanlawng pakhat an kahthlakmi ah a khaltu pakhat a thi tiin an fehter nain vanlawng a tlaknak hmun ah a thimi ruak pali an hmuh kong People Liberation Army PLA in ṭuanvo ngeitu ralkap Nini Caw nih June ni 11 ah a chim. June ni 10 chun suimilam 12 le minute 15 tluk ah khan Pale peng Kandang khua i a ummi sac ralkap kuttang palik sakhan la kahdohnak lio ah bomb a rak thlatu sac raltuknak vanlawng pakhat cu People Liberation Army PLA nih an kah i Sabasih khuachung ah a tla. Sac raltuknak vanlawng tlaknak in a khaltu a thi tiah an fehter khawh i vanlawng tlaknak hmun ah a ummi inn pakhat ah a thimi ruak pathum le inn pawngkam ah ruak pakhat tiin ruak pali an hmuh tiah theih a si. A thimi ruak pali kan hmuh i an khangh dih ruangah vanlawng khaltu ruak maw a si, vanlawng nih a tlak hna ruangah a thimi tualchungmi dah an si timi kan fehter kho rih lo. Ruak pali kan hmuh ti tu cu kan fehter khawh cang tiah People Liberation Army PLA in ṭuanvo ngeitu ralkap Nini Caw nih cun a chim. A tlami sac raltuknak vanlawng cu zei bantuk vanlawng dah a si timi fehter ding in an i zuam lio a si i Kandak khua i a ummi sac ralkap kuttang palik sakhan la kahdohnak zong pehzulh in an kalpi cuahmah lio tiah theih a si. Hpakant peng nihnih chung kahdohnak ah sac 20 leng an thi. Sac nih tualchung mi 19 an thah hna. Kachin ramkulh Hpakant peng Lungkhing khuakomh ah rallam sial in a lutmi sac ralkap pawl cu Kachin ralkap KIA le KPDF ṭangṭi phu hna nih nihnih chung an kah hna i sac ralkap 20 leng an thi kong KIA thonglaknak hrampi nih an chim. June ni 10 ah Lungkhing khuakomh Mosisa Phaya kong ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl nih Mosisa khua, Taya Kung khua le Lungking khua ah hriamngan an kah i rallam an sial caah KIA KPDF ṭangṭi phu hna nih sniper drone hriamngan le hriamhme in an kah hna i kaphnih kar kahdohnak a fak tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in June ni 9 ah khan Sangka khua Taupace company pawng ah rallam sialmi sac ralkap pawl cu KIA KPDF ṭangṭi phu hna nih sniper drone le 40 mm hriamngan in an kah hna i sac ralkap lei thimi le hliamtuarmi an tam caah Katuihmau khuachung ah an zaam i mipi thilri pawl hramhram in an chuh hna. Cu pinah Mosisa khuapawng i a ummi Nguitasa lakphak tidawr ah a ṭhumi sac ralkap pahnih zong KIA KPDF ṭangṭi phu hna nih an fimhlawm hna tiah theih a si. Hi ni hnih chung kahdohnak ah hin sac ralkap 20 leng an thi. Kamai lampi in Phakan khuapi ah rallam sial in a lutmi sac ralkap thazaang 600 hrawng nih tualchung mi 19 an thah hna i minung 20 hrawng nih hliam an tuar. Cun tualchung mi hna innlo zong an khanghpiak hna i an thilri pawl zong hramhram in an chuh hna. Phakan peng ah sac ralkap nih pehzulh in rallam an sial ruangah tualchungmi nih kan i ralrin ngai a hau tiah KIA thonglaknak hrampi nih cun an chim. Paukhang peng ah rallam sialmi sac pawl an kah hna i minung 11 an thi. Hriamnam le rithaisii pawl zong an lak chih. Pagu ramṭhen Paukhang peng chungah rallam sial in tualchungmi hna innlo a khangtu sac ralkap thazaang 100 hrawng cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah hna i sac ralkap 11 an thih kong le sac ralkap pawl sinin hriamnam tam ngai le rithaisii pawl zong an lak chih kong PDF Battalion 3601 in chimnak nawlngeitu Shadow nih June 11 ah a chim. June ni 3 zinglei suimilam 9 tluk ah Paukhang peng Teihchang khua, Ko Aung Su khua, Eisau khua, Meni Kong khua, Taphangkaing khua, Damale khua, Mayo Kong khua le Pianchitak khua ah rallam sial in a lutmi tualchungmi hna innlo a khangtu sac ralkap thazaang 100 hrawng cu Nyaungni khua le Ma-ukun khua kar ah tualchung hriamtlai ṭangṭi phun hna nih rak bawh in an kah hna tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei in minung 11 an thi i minung pariat hrawng nih hliamhma fak ngai in an tuar pinah sac ralkap pawl sinin 60 mm hriamngan zun hnih, MA1 meithal zun hnih, MA3 meithal zun ruk le kutcheh bom lungruk tal in hriamnam tam ngai le rithaisii pawl zong ṭangṭi phu hna nih kan lak chih tiah PDF Battalion 3601 in chimnak nawlngeitu Shadow nih cun a chim. Kahdohnak a dih hnu zanlei suimilam 3 na cheu tluk ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng pahnih in bom lungpal ruk an thlak nain ṭangṭi phu hna cu him tein hnu an pil kho ṭhan. Paukhang peng kahdohnak cu number 2 Operation Hmunram Strategy 21 tang i a ummi PDF Battalion 3601, Battalion 3602 le Company 3, Company 4 le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kalpi tiah theih si. Cauci peng um sac gate sakhan luhhnawh in an kah i sac pathum an thi. Hriamnam zeimawzat zong PDF ṭangṭi phu nih an lak. Pagu ramṭhen Cauci peng Yachin khuapawng ah sac ralkap nih umhmun an khuarnak gate sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i sac ralkap pathum an thi kong le hriamnam zeimawzat zong an lak chih kong Falcon Guerrilla Force nih phungning tein an thanh. June 10 zinglei suimilam 8 tluk ah Yachin khuapawng ah sac ralkap nih umhmun an khuarnak gate sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i minute 20 chung hrawng kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak ah sac ralkap pathum an thi i a tangmi cheukhat zong nih hliamhma fak ngai in an tuar. Cu pinah sac ralkap pawl sin in MA1 meithal zun khat tal in hriamnam zeimawzat zong kan lak chih. Cu kahdohnak cu Falcon Guerrilla Force le Karen National Liberation Army KNLA Battalion 8 ṭangṭi phu hna nih kan kalpimi a si tiah Falcon Guerrilla Force nih thawng an thanhmi ah an Khuapi um tualchungmi pakhat cu SSPP ralkap nih an tlaih i sing 300 an hal nain sing 20 in an tlanh. Shan ramkulh chaklei Muse khuapi Mamai sang ah khuasami pa pakhat cu June 4 ah Shan State Army SSPP nih an tlaih i sing 300 in an tlanhter hna nain chungkhar lei nih an nawl hna caah June ni 9 ah khan sing 20 an tlanh khawh kong tualchungmi nih an chim. Tlaih a tongmi pa he naihniam in a ummi pakhat nih cun Muse in Pansan khuapi a kal lio ah a mawṭaw he an tlaih. An tlaihka ah hin sing 300 in an tlanhter hna. Chungkhar lei nih an nawl hna hnu ah sing 20 an kuat hna i atu cu an thlah ṭhan cang. An duhmi cu tangka a si ko. An tlaih lio ah hin an dehhlen i an kalpi. An lemsoi lio ahcun hriamtlai an si zong a theih lo caah a zulh hna i an rak tlaih hi a si. Amah nih cun zei bantuk phu an si zong a chim ngam lo nain phone in a chungle tangka an halter caah SSPP hriamtlai an si kan theih khawh hna tiah a chim. Tlaih a tongmi Muse khuapi tualchungmi pa pakhat cu U Yan Cho ding kum 31 a si i SSPP ralkap pawl nih hin a hrem cu an hrem rua lo tiah amah he naihniam in a ummi pakhat nih cun a chim. Myawaddy khuapi um sac pathum cu mipi sinah an i fonh. Karen ramkulh Myawaddy khuapi Khalaya 275 battalion in sac ralkap pakhat le hramhram in sac ralkap ah luhter a tongmi ralkap thar pahnih tiin an dihlak fonh minung pathum cu mipi sinah an i fonh kong PDF Strategy 31 Security Company nih June ni 11 ah an thanh. June ni 7 ah khan Myawaddy khuapi hrambunh Khalaya 275 battalion in sac ralkap pakhat le hramhram in sac ralkap ah luhter a tongmi ralkap thar pahnih hna cu hriamnam loin Strategy 31 Security Company sinah an i fonh tiah theih a si. Atu bantuk in mipi sinah aa fonhmi sac ralkap pathum cu minung pakhat ah singa cio laksawng kan pek hna tiah PDF Strategy 31 Security Company nih an thanhmi ah an langhter. Austria ram sianginn pakhat ah meithal kahnak a chuak i minung pahra an nunnak a liam. Austria ram Lores khuapi i a ummi sianginn pakhat ah June ni 10 zinglei suimilam 10 tluk ah khan meithal kahnak a chuak i minung pahra an thi kong ṭuanvo ngeitu palik nih an chim. Kum 21 a simi siangngakchia pa nih meithal in a kah hna hnu tlawmpal ah sianginn takkholhnak khaan chungah a lut i amah le mah meithal kah in a nunnak aa la colh ve tiah ṭuanvo ngeitu pawl nih fehter in an chim. Austria Home Minister nih cun hi thahnawnnak hi Graz khuapi nitlak chaklei i a ummi sianglairuun sianginn pakhat ah a cangmi a si. Meithal kahnak ruangah minung pakua an nunnak a liam i minung 12 nih hliamhma an tuar. Cu chungah cheukhat cu an hliamhma a fak ngai i an nunnak caah thinphang ngai a si tiah a chim. Meithal kahnak in nunnak liammi hna kong he pehtlai in Austria ah nithum chung ngaihchiatnak langhter ding in thawng an thanh i June ni 11 zinglei suimilam 10 ah khan an nunnak liammi hna le hliamhma tuarmi hna tuarpinak caah tiin ram pumpi in minute pakhat chung dai tein thlacamnak caan an hmang tiah theih a si. Meithal kah a chuahnak sianginn cu thawngthanhnak an tuah hlan chung paoh khar rih ding in ṭuanvo ngeitu nih an ti hna. Sianginn i meithal kahnak ruangah cun pa paruk le nu pathum tiin an dihlak fonh minung pakua an nunnak a liam i hliamhma tuarmi hna lakah nu pakhat cu sizung an phanhpi hnuah a nunnak a liam ve tiah Austria thawngzamhnak nih an langhter. Siangngakchia hlun pa nih meithal a hmanmi pahnih cu phungning tein hman khawhnak license ngeimi an si. A kah hna a ruang hi pehzulh in hlathlainak kan tuah lio a si tiah Austria palik nih thawng an thanh. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm. Rolling land.